at higit pa, biyaya mo'y sagana at umabang. Sapat na at higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. At ikaw ang ating gusto, hindi magkukulang. Sapat na at higit pa, biyaya mo'y sagana at umaabang. Sapat na at higit pa, sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala na nang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na. Wala na nang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Pastol ng puso ko, ang buhay ko'y sa'yo, kaya't sa utos mo'y susunod ako. Tanging ang himig mo ang papakinggan ko, kung nasaan ka man doon ako. Kahit na ako'y usigin o kaya'y hamag-hamagin, pastol ng puso'y di mawawalay sa'yo. Kung mayroon mang suliranin o bagyo man ang haharapin, pastol ng puso ko'y ikaw pa rin. Pastol ng puso ko, ang buhay ko'y sa'yo, kaya't sa utos mo'y susunod ako. Tanging ang himig mo ang papakinggan ko, kung nasaan ka man doon ako. Kahit na ako'y usigin o kaya'y hamak-hamakin, pastol ng puso'y di mawawalay sa'yo. Kung mayroon mang suliranin o bagyo man ang haharapin, pastol ng puso ko'y ikaw pa rin. Kahit na ako'y usigin o kaya'y hamag-hamagin, pastol ng puso'y di mawawalay sa'yo. Kung mayroon mang suliranin o bagyo man ang haharapin, pastol ng puso ko'y ikaw pa rin. Pastol ng puso ko'y ikaw pa rin.
Bagal daw kada tayo amin kakabsat madaydayaw iti Apo. Tultuloy tayo lata kakabsat nga kikinita baba ni ti kastoy nga wagas. Ken may tultuloy tayo iti panagadal iti sao iti Apo. Sakbay ko ngayon gi kakabsat ket ko pa man nga agyaman iti Apo. Ibingay ko kada kayo iti pamagyaman ko kini Apo ta iti daytoy nga lawas kakabsat ket nagado dagiti praise report tayo nya. So first kada dagitoy nga kakabsat ket dadya pan tultuloy iti kids ministry tayo numan pa online kakabsat but to God be the glory ta may tultuloy ken kamayatan na pa kakabsat ket makaaramid tayo kadagiti baro nga kanta malaplapatan dayto iti sala makakompile tayo kadagiti lesson and lumrumor kakabsat ti talento dagiti agtutubo nga makikaykaysa iti dayto nga aramid. Studio na lang po ang kulang mga kapatid para hindi po natin naririnig ang mga tilahok ng manok, ang mga huni ng mga tricycle na dumadaan and everything will be better po kapag sana meron tayong studio. But numan pa awan pa kakabsat, I still thank the Lord because we are enabled by the Lord nga marami dagitoy. Awan iti Apo kakabsat, awan iti mabalinan tayo. Also, I want to thank the Lord kakabsat may tultuloy mat iti physical nga panakikita digiti tagadulaw, ti balay church, ken digiti mat han nga makamumay ket ag-subscribe damat kakabsat iti daytoy nga programa tapno makapagtultuloy dalatang agdengeg iti sao iti Apo. And praise the Lord, adda dagiti agted ti message kakabsat da mauawis da digiti pamilyada nga handa nga makadua ti church pero makadua da ti online service tayo. And I thank the Lord kakabsat gapu iti dayto kadagitoy nga aramidan iti Apo iti daytoy nga iglesia. Naman pay basit tayo nga maday tinakkel nga mabalinte nga maaramidan iti pagarian iti Apo. Amen po ba? Sana nag-amen ka doon, ano? Huwag ka muna magluto, huwag ka muna mag-CR. I hope you have prepared your heart to worship and meet the Lord even na nasa bahay ka. Awitan natin ang Panginoon, papurihan natin siya, and of course, meditate on His words. So this day, gusto ko pong i-share sa inyo, same pa din po yung tema natin, the nature of the church, and our title for this morning is The Good Shepherd and the Sheep. Pansinin po ninyo, walang the good sheep na nakalagay dyan, okay? So the good shepherd and the sheep. Ano po kayong mga mapupulot nating aral mula po dito? Iti-teksto tayo kabsat kat masarakan iti John chapter 10 verse 11, sabi niya, siyak tinayimbaga pastor, itad na tibiyag nang agpaay kadagiti karnero na. So manipod ka dito nga verse kakabsat, intay binsayan, dagiti duwa nga puntos, adalan tayo kakabsat may papan iti tupa, kan kastamat adalan tayo iti may papan, iti naimbag a pastor. Iti tiyempo tayo tatakabsat, nagado, nagiti mabalin tayo nga pagdanagan niya. Ada iti may isang lalaki nga maringguran kakabsat, duwa nga tawunan nga problemahan na, takas lang ay kanayon nga mamak iti rinahabi ita, sa dagput-puti isirok iti kama na. Ya, kat napanisuna ti may isang psychiatrist kakabsat tapno patulong isuna, Dok, kuna na. Kailangan iti agas ta sana nga mapakalino tunggal maturugak ket makak kuna na sa dati madi ngagput-puti isirok iti kamak kuna na. Ket amoy kakabsat kuna datay doktor, okay, umay kang ito iti every week, once a week ket dati session ta 500 per hour kuna. Ket naghawidan iti daytoy nga lalaki kakabsat agpan panunot no nya ti aramidan na. Ket idi na minsan kakabsat lapan isuna naginom, no maikat tatanga pa nagdanag na. Ket naibagana iti bartender kakabsat dadya problema na. Ket iti gatad lang iti limagasot kasolusyonan kakabsat dadya problema na. Ket amuyot kakabsat may sangal daw nagsinabat ni doktor ken dati nga lalaki iti may sangal grocery apay nga tadi kametten nga nagsubli kunana dati nga doktor. Dok, adagamin na iti naamuak nga solusyon na kunana. Idi napana na minsan na dati nakasaok nga bartender ket limagasot lang na solusyonan dakkel gamin una sing-singiram dok kunana. Ket amuyot kakabsat iti imbagana dadya lalaki nga solusyon na, imbaga di bartender, imbaga na nga putudin na, di saka iti kama na atap lumapukaw, datay pakamakan na, di sirok iti kama na. So,
No maminsan ka kabsat ada dagiti banag nga pagdandanagan tayo nga san met nga kadanag-danag aya nga madamat dagiti pagdanagan tayo nga talaga nga makapadanag ka kabsat. Dumalang usap no tayo nga aklunan dagiti banbanag iti pinagbiag tayo. Ngem iti tiempo tayo kabsat pirmi nga nagadu dagiti mabalin tayo nga pagdanagan nga talaga met. Ada dagiti pagdanagan tayo iti salon at tayo dagiti baagas nga maiwar data ba nga vaccine, ket safe to nga ta, adan tupay nga ta, baka made in China to what lang. Okay, so, posible nga ta nga maited pa iti agas na daytoy wenno awanan nga tayo sumaruno nga klase iti virus nga rumwar. Kasat no tayo nga maka-cope up, kasat no mapukawan tayo iti trabaho. Lately lang nga kabsat, nag-shutdown manan iti may isang atakkel nga kumpanya, biggest broadcasting company, iti pagilian tayo, ket nagado, renibo ang kabsat, dagiti napukawan iti trabaho. Nung dagiti dadakkel nga kumpanya, kas kumay iti dayjay, ket mabalin pa gaham nga agsara niya, kasat nung tulangan, dagiti babasit nga negosyo, babasit nga kumpanya nga agparaparigat met nga umuli, iti agdan nga kunatayon. Ket kasat nung tungatan. So nagado dagiti posible ka kabsat, mabalin tayo nga, pagdanagan, bayat iti daytoy panagbiag. Ngem iti kumakabsat daytoy nga adal ket mangted kanya tayo iti namnama, mangted kanya tayo iti rag-o kakabsat ken pammalagip no nya ba iti naramid ni Apo Jesus iti panagbiag tayo. Tapno san tayo nga maupay kakabsat ken san tayo nga umibat iti pamati tayo. Iti iglesia kakabsat ket mayarig iti maysa nga tupa. Maysa nga karnero. Tupa gayam ket Tagalog kakabsat nya ngam naisanay ko ngamin nga tupa ti panagamok kakabsat iti sheep. So, pagpasensyan alatan kakabsat no saan nga purong Ilocano dagiti mayebkas ko. Ya? Iti iglesia kakabsat ket mayarig iti karnero. Okay? Sa pulan na kanayon iti panangtaragan iti pastor na. Ket amo tayo nga awan iti mabalinteng nga maramidan no awan iti naimbag nga pastor nga mangidalan kanya tayo kakabsat. Ket napataggarod nga intayo nga subyan ken adalan no nya dayo relasyon nga addan tayo iti Apo kakabsat kas isuna kas naimbag pastor tayo. Maadal tayo manipod iti daytoy nga teksto kakabsat duwalaan may papan iti karnero ken may papan iti naimbag pastor tayo. So pantayo mo na kakabsat. Si tayo kas karnero iti Dios. Kuna na iti teksto tayo, siyak tinaimbag pastor, tinaimbag pastor, itad na iti biyag na, nagpaay kadagiti karnero na. So, manipod dito nga verse kakabsat, makita tayo nga, adadagiti karnero iti Apo, ket datayo datay nakayarigan, it nga karnero iti Diyos. So, muna kakabsat, ket kitantay pa dagiti duba-duma mga kababalin iti karnero. Ano ba yung mga karakteristik ng isang sheep, anyang dagiti kababalinda. So, muna kakabsat ket nakunang dagiti karnero. Yan, nagunag mo tayo iti nga Ilocanon. Kaya imbaga na Apostol Pablo dito, iti may isang iglesia, ya. Nakunang dagiti karnero. May salang iti paglayandang aramidan. Nya, mangan iti root. Ada dagiti basit nga. Ada dagiti tatangoy kakabsat nga. Basit iti amuna. Ngam adamat dagiti awan iti amuna. Kat kasta dagiti tupa kakabsat nga. Awan iti amuda. Nakunang da. Saan nga maawatan no maminsan iti kapanunutan da. Kas pangarigan ko mga kabsat. Adada di sangoy iti karayan. Amu damat nga handang amoy taglangoy. Nga kanya aramidan dagiti nga tupa. Lumagto dan tulatay. So nga niyan, tirigat na kabsat iti trabaho dagiti agpaspastor. Tanakunang nga men dagiti nga tupa kabsat. Nya pa'y, nabuntog dagiti karnero. Slow down. For example, naisirot na kabsat ay ti alad. Anya? Naisirot na. Kabigatan na aramidan dan tumandihayan. Ura no, dahi tingal daw ko nasaktan dan, narikatan da nga makawar, mawayawayaan, intong bigat aramidan dan tumanan. Ganyan po ka-slow ang mga sheep. Okay? Di dan to hagsardang, ulit-ulitan dan tumanan. Nya pa'y, nalaad dagiti karnero. Nalaad, which means ikaw, ay hindi po ikaw yon. Nalaad or pangit dagiti karnero kakabsat. Saan nga makayayo iti langada? Makita yung kakabsat ka talaga nga nagalas dagiti karnero. Saan nga kaslangay kadagiti aso nga, makayayo nga igaman, makayayo nga bagkatan, kadagiti pusa nga papakanin tayo pa, di dumat. Sida, di kaya niya, alaga na dagay koy, or
whatever nga hayop ka kabsat. Ngam dagito nga tupa kabsat ket saan nga makayayo iti langada. Dagiti matada kabsat ket kas dangay masadsadot nga kanayo, nakamisot nga kanayo, kasta nalaad ka kabsat iti langada dagiti tupa. Okay, nakakita kayo ba dito yung Pilipinas, igiti 50% of our population ka dati tupa yung balayda. Di ba? Most likely ti alaga tayo kakabsat kaldeng, wenno aso, di kita man kakabsat niya. Because makayayo, ngam dagito yung gamintit nalaad kakabsat sungahan nga masansan nga pilyan nga alagaan dagiti at tao. Nga kay, narasagid dagiti tupa, narasagid damat kakabsat, kaya anak na pailaan. Kaya dan nga, mapan kini inada tapno, manganda nga sigod. Kat amuyo kakabsat no, mariknada nga awanan, asidagan nga mapukaw ti karga, dagiti pangananda, ay na, kakabsat, sangit dan nga sangit dagitan. Sanda nga makaitid na, aging gana, nga iti tupa, kat awan iti pakapamakan na, awan iti pakirisiri sanda, awan iti awan iti pakirisiri sanda, aging sanda nga makaid na kabsat dagito nga tupa, aging gana nga awan ti pakaamakanda, awan ti pakirisiri sanda, awan iti mangpeste kanyada, wenno manggulo kanyada, nga makainanada. They're very restless kakabsat. Sanda nga makaitid na. Asa damat kakabsat nga kaarasagid dagito nga tupa. Nya pay, nasulpeng dagiti karnero. Amo kitang takaabay mo. Itampay man yung bagay kakabsat. Kuna na, nasulpeng dagiti karnero kakabsat. Kadagiti nakapadasan nga mangyalis iti karnero, tas lakano nga elepante kakabsat nga nagrigat mo nga, iyalis kaputa lumaban dagamin dagito nga karnero. San nga mapakadaan, dagiti aramid kan panunot da. Okay, nakutong man dagiti sakada, ngam no ibagsak da, iti bagidakin ka, nadagsan mat kakabsat, kat kasla tangke ka no. Kadagiti nakaigaman na nakatuanganan, dagiti nga to, pakasla tangke ka no iti kadagsan. Nagsulpang dagiti tupa kakabsat. Nya pay, dagiti tupa kakabsat kat nasursur. Sursurando dagiti karnero. Dahito ti kang runaan nga rason kakabsat no apay nga karnero iti nakayarigad dagiti tattao iti Diyos. Masansan gamin nga dagiti karnero kat suminad da iti arban. Wenno iti grupo dagiti adadamatla nga karnero. Masansan da nga sumina iti pastor da. Kung nanaro iti Lucas chapter 15 verse 3 kakabsat niya nga nakayarigan iti maysa nga napukaw nga karnero. Kaya yung pangarig ng itad kanya tayo ni Apo Jesus. Anyat aramidan ni Pastor, birogan ng tulata. Nya pa, yung Isaiah 53 verse 6a, kung nana, mayarik tayo amin ti karnero anapukaw, nagturong ti tunggal may sa iti kinaykayat na. Okay, grabe no? Nagturong iti tunggal may sa iti kinaykayat na. Talaga nga dagito yung nga tupak at nagsulpang da, kan nasorsor da. Mabalhin kumamat kakabsat nga, sa bali nga ayop iti nakayarigan dagiti namati. Balin kumamat nga elepante, wenno hippopotamus, wenno leon, wenno tigre, ngam dagiti tupa nga talaga kabsat napili nga pakayarigan iti maysa nga iglesia. Gapo umunayan kakabsat iti Old Testament wenno iti New Testament man masarakan iti panakay pahada panakay dasig dagito nga tupa kadagiti iglesia. Gapo ta nasursur da, aramidan da, dagiti, kinaykayat da, ako na nga roden. Nga bay, dagiti tupa kakabsat kat natulad da. Okay? Gaya-gaya po tumaya, paglaki tupa. Dapat ganun po pala yung kanta natin, ano? Nga may sa kadakwada kat nakapanunot ka agtaray, amin dan, da itong arban kakabsat kat, agtaray dan tumaten. Awan iti bukod da nga desisyon, no di kat pasurot talatan, go with the flow. Kung ano yung ginawa ng isa, siya na rin po ang gagawin nilang lahat. Nagadudag na dakamat tayo kakabsat nga kababalin dagiti tupa. Nga mamuyo amin dagito ikat kabisado iti Apo. Nagkaliti namnamat tayo kakabsat nga iti Diyos, iti naimbag nga pastor tayo kat amamo na tayo. Numan pa'y agpapadalaang dagiti kababalin tayo. Amuna no sino dagiti para iti arban na, kan dagiti para iti sabali wenno saan nga paset iti dayta nga arban na. Sigurado iti pastor tayo kakabsat, uray no aday iti nagpapadaan na.
Apay kakabsat, at dagamin dagiti naitad nga pagilasitan. Tapno iti kasta maganting iti Diyos, no siya sino dagiti tupa, wano dagiti karnero nga mga may kahabilitarban na, kung dagiti saan, duwa kabsat iti pakitaan, umuna kat tatay tignay, yung galaw. Iti Romans chapter 8 verse 9, kunana, ngam saan kayo nga agbibiyag kas mayon nurot iti lasan. Agbibiyag kayo kitdi kas mayon nurot iti Espiritu. No pudno agtang kada kayo ti Espiritu ti Diyos. No awan ken ka ti Espiritu ni Kristo, saan ka at tao ni Kristo. So babawon pa lang kada ito nga verse kakabsat. May palagip kanya tayo nga ititignay tayo ket iso iti pagilasinan. Iti totoo, iti pudno nga karnero iti Diyos. Gapu ta adda iti Espiritu Santo nga mangidaldalan kanya tayo. Adda ito yung kakabsat iti markang adda ni Kristo iti panagbiag tayo. No awan ken ka iti Espiritu ni Kristo, saan na ka nga tao ni Kristo? Kuna narodan kakabsat 90 verse niya. No kasat no kakabsat nga mapagdasig tayo iti lobo ken iti karnero, kastamat nga makita nga sigod iti nagdumaan, iti maysa nga namati, nga agpaypaydalan iti Espiritu Santo. Iti marka ket iti Espiritu Santo agnanad kada tayo agbungbunga kanayon kadagiti may parbeng nga tignay nga pakitaan iti pudno nga anak iti Dios. Iti may kaduha kabsat nga pakitaan ket datay kulay. So tignay, gawa or the way you act. Ken may kaduha kabsat ket kulay. Iti naminsan binugwan ni Apo Jesus dagiti saka dagiti adalan na. Ket imbaga ni Pedro iti John chapter 13 verse 8 kinuna ni Pedro, uray kaano, di mon tubugwan dagiti saka, no jak bugwan dagiti saka, misan kan nga may bilang nga adala. Insongbat ni Jesus. Kakabsat san man nga literal nga pan nakabuggo dagiti saka, iti mapadasan tayo, kas napadasan dagiti disipulo idi. Ngam amu tayo iti kinapudno kakabsat nga datayo nga namati, ket binugwan ni Apo Jesus, digiti basol tayo, babaan iti napateg unay nga darana. May maysan iti kulay tayo, gapo eta may maysa iti Diyos nga nangugas kadagiti basol tayo kakabsat. So daytoy, sigurado, iti naimbag nga pastor kakabsat, uray no adda dagiti nagpapadaan na. May kadwa, sigurado iti pastor, gapo iti may maysa nga pakabigbigan na. Amoy kakabsat dagiti baka, dagiti kalding, dagiti nuang, adda dagiti kabkabil da nga pakabigbigan tapno di kasakat saan nagsisinnukat. Dinto ket inyapan mo ijay taltalon nga nalumag kinabigatan na nakutungan nya ti naisukatan kakabsat. Adda iti kabkabil da nga pakabigbigan. Kastamet nga kadagiti namati adda iti nakadkadlaw nga marka iti Apo kadagiti namati. Da siguro dagiti dumakabsat ket nakusnawan ti marka. Ngem ti kinapudno na kabsat ket adda iti marka. Kunana daytoy iti pakayaspingan tayo ken Apo Jesus manipod idi naiyanak tayo manen. When we were born again kakabsat, addan dayay matpatpatanganor kanya tayo nga Christ likeness. May asping tayo ken ni Kristo, kasagpaypaydalan tayo iti Espiritu Santo nga agnanaed iti biag iti munggal na mati ken kuana. So, haan kakabsat nga daytoy ket marka iti relihiyon, anya nga relihiyon ka ba? Anya nga asosasyon ka ba? Haan nga marka daytoy kakabsat no nya iti nagtaudam nga pamilya, wenno nya napanam nga lugar. Okay? No diket iti marka kakabsat ni Kristo iti biag tayo. Iti marka ni Apo Jesus iti puso tayo kakabsat. Dayay panagbalin tayo. Kasken kuana bahay ti inaldaw nga panagpaydalan tayo iti panagteng iti Espiritu Santo iti panagbiag tayo kakabsat. Amoyo adu dagiti manggandat nga mangtulat iti daytoy nga marka. They will substitute na imbag nga aramid, relihiyon, tradisyon, wenno dumapay. Yeah. Adu dagiti mangtultulat kakabsat. Ngem daytoy ket original nga tatak. Yeah. Dati watermark na kumbaga original. Nagaling po sa Panginoon. Uray iti maysa nga ari kakabsat, ket aggandat nga sumrek, naawan iti selyo, naawan ti marka, ang makastrek data. Ngam iti prodigal son niya, uray no nakusnawen dayay marka, nga daken ko, nagaput naman nagbasol na, kadagiti madingan at aramidan na, okay, kamaw dyan na nakakabsat.
ket maawat tulat ta isuna gapu ta adda iti marka ni Apo iti panagbiag na. Kas may sa karnero nga may bilang iti arban ti Dios, mapresyar tayo nga takakabsat. Iti dayto nga aramidan ni Apo iti panagbiag tayo. Nubigbigan tayo dagiti kasapulan tayo. Nulang kumakitaan tayo kakabsat dagiti kasapulan tayo. Mapresyar tayo kasapulan tayo nga talaga iti naimbag nga pastor iti panagbiag tayo. Nagmamadiman kakabsat dagiti kababalin iti maysa nga karnero niya. Nalaad, gasursur, nasulpeng, na sintir, nagaduha kabsat niya nabuntog, nakunag, okay? Ngam, kadagito'y amin kakabsat nga, namadi nga, kababalin tayo, inawat na tayo latay, tinaimbag nga pastor tayo, ket iwan-wan na tayo, idaldalan na tayo, tapno di tayo nga, man-ano nga kabsat. Sigurado tayo ka din, na iti man ti question kakabsat, sigurado tayo ka din, nga tayo talaga nga karnero iti Diyos. Naibilang tayo ka din nga ta, iti arban iti Diyos, when no san pa'y kakabsat. Ada dagiti wagas tap no maamuan, ada di nagpapadaan tayo, okay, laglagapan tayo, kung natin tatay, papada ti tignay, agpapada iti kulay. Kung naday iti pakabigbigan tayo kakabsat, dadya marka ni Apo Jesus, our Christ-likeness. Dipan na kaya speak tayo, kini Apo Jesus kakabsat. Muyo, tarigagayan launa iti Diyos kakabsat nga, may bilang tayo iti arban na. Sapay ko nuhan ka pa'y nga sigurado nga may saka kadagiti karnero iti Diyos. San mo kuman kakabsat nga palabasan iti dayto nga gundaway, ket awisam ni Apo Jesus iti biyag mo tapno sika, may bilang mat nga karnero iti Diyos. Ngam atultuloy mo pa nga denggan iti dayto nga mensahe tapno dadapay nga mawatam kakabsat. Di may kadwa nga puntos tayo ket may papanmet iti naimbag a pastor ni Apo Jesus. Kuna na iti teksto tayo kakabsat, siya tinaimbag a pastor iti na iti biyag na ngagpaay kadagiti karnero na. At dagiti rason kakabsat no apay nga ni Apo Jesus ket maibilang isuna nga naimbag nga pastor. Itad kuman kanya yung kakabsat dagiti sumagmamano nga rason. Muna, isuna iti mangi paay. Okay? Ket dayto kakabsat niya nga isuna iti mangpaay no di ket isuna iti mangi paay. Iti kang runan nga kababalin iti maysa nga pastor kakabsat ket kas dadya nabasa tayo ay iti call to worship tayo ay iti Salmo 23 nya. Nga iti naimbag nga pastor tayo ket isuna iti pakasapulan tayo kadagiti amin nga masapul tayo kuna nang ket adda aminan a masapul ko iti nalang to a karuutan pag ginanaanak iti sibay dagiti dandanom at natalinaay idalan na and daytoy kakabsat nga bersikulo wenno daytoy nga kapitulo ipakita na kanya tayo nga kabsat nga iti Diyos iti mangipaay kadagiti kasapulan tayo natalinaay nga danom wenno baro nga pigsa, panang tarabay, panang protekta. Iti Diyos ni Apo Jesus, iso iti mang tarabay. Iso iti mangipaay. Kadagiti amin nga kasapulan tayo. Kamay kadwa kabsat, iso iti mang salaknib. Kunana iti John chapter 10 verse 12, ti makitang tangdan, panawan kan itarayan na digiti karnero, nung makita na nga umahay iti lobo, ta sana pastor, kan saan na ako kwa ida. So, iti daytoy kakabsat nga at bersikulo, makita tayo nga iti naimbag nga pastor kakabsat at salakniban na tayo, manipod, iti panang atake, digiti kabusor kanya tayo, no nyaman nga piggat, na ipalubos nga biyag digiti karnero, iti lubong digiti narungsot nga, lobo, ngam nagasat tayo, gapu kakabsat tada iti mangispal kanya tayo. Awan sa bali, no saan, ani Apo Jesus kakabsat, iso iti mang salaknib kanya tayo. Kuna na iti John chapter 10 verse 14 to 15, siya tinaimbag a pastor, amamunak iti ama, kat amamuk met ti ama, amamuk digiti karnero, kat amamudak met, madadaan na amangipaay iti biyag ko, gapu kadakwada. Kitapno may paay na iti, daytoy kakabsat nga, makapnek ka na anay nga panang salaknib na, inted na iti mismo nga biyag na, para kada tayo. Adun dagiti disgrasya, dagiti piggat, dagiti sakit nga mapadasan tayo kumangam saan tayo nga napadasanan gapo iti panang salaknib iti Diyos kanya tayo. Kamoy kakabsat na awan ni Apo Diyos iti panagbiag tayo malabit at adupay dagiti nilakam tayo nga piggat wenno disgrasya wenno sakit kakabsat iti panagbiag tayo. Ngam saan tayo nga napadasanan daytoy gapo iti panang protekta kanya tayo iti naimbag a pastor tayo.
Okay, sakit tinakam man dayta, kagura man dayta, sakit man iti pamilya, wenno anyaman nga klase iti piggad kakabsat. Haanan ngayon palubos iti Diyos nga mapadasan tayo, kat sinalakniban na tayo, iti naimbag nga pastor, babaan kadagiti sa una. Okay? Una na iti Salmo chapter 121 verse 4. Saan ang mairidep wenno maturog iti mga iwan iti Israel? Siririing nga mangbanbantay iti arban na. Siririing nga mangbanbantay iti arban na. Tapno awan iti uray maysa nga mapukaw kadagiti karnero iti Diyos kakabsat. San lang nga mangipaay, san lang nga mangsalaknib, no di kat isupay iti mangtaraken kada tayo kakabsat. Ubing man iti tawen mo, wenno ubing ka man iti pamati, nakasagana tinaimbag nga pastor tapno itad na iti panangtaragan na kanya tayo kakabsat. Mabasa dayto iti Isaiah chapter 40 verse 1 to 31 kakabsat. Ado dagiti sulisog kakabsat. Kas kuma iti dagiti kagayem, dagiti nailubungan nga banbanag, dagiti kamali nga kompromiso nga mabalintayong maaramid. Ado kakabsat dagiti mailista tayo nga pagkapsutan iti maysa nga karnero iti dayto nga lubong. Ket uray pay datayo anamati nang rona kanya tayo anamati nya kakabsat adulat tamat dagiti pagkapsutan iti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna sapulan tayo launa iti panangtaraken iti naimbag nga pastor. Nawan ni Apo Jesus kakabsat jak lang ammon. No anyan nga klase iti panagbiag iti adda anak man itata. Ngem imbaglangan ta adda iti nangtaraken iti daytoy nga kararuan. Awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus kakabsat. Isut gapuna sapulan tayo iti panangtaraken iti maysa nga pastor. Kas kumaga na Apostol Pedro nga idiin liwak na ni Apo iti namintlo kabsat niya imbati na nga talaga ni Apo Jesus ket inaramid na dati kenay kahit na protektaran na dajay bagi na kakabsat. Ngem di nagsubli ni Apo Jesus. Did he condemn Peter? Kundina na ba ni Pedro gapo ginaramid na? Han kakabsat di mat. Kas mabasa tayo kakabsat iti John 21 verse 15 onwards, okay? Pedro ay ayatan nakba. Yung baga ni Apo Jesus kakabsat. Taraknam dagiti urbon a karnero. Aywanam dagiti urbon a karnero. Sino ti adda panunot ni Apo Jesus kakabsat sakbay nga nagsubli iti Ama. Natayo ang karnero iti Apo. Ket no saan met kumanga nagtulnog da Apostol Pedro ken dagiti dumupay nga disipulo aging ganat at kakabsat ket awan pay iti panakaisalakan kanya tayo. Baglangan nga kakabsat tahan nga online idi nya, han nga YouTube iti panag-share iti Word of God idi. Tano siguro kakabsat baban lang iti YouTube no Zoom anya, Zoom meeting. Nako. Sigurohan nga nakadanon kanya tayo iti ebanghelyo kakabsat. Baglangan ta adda dagiti nasasaet nga adalan ni Apo Jesus nga tinaraken na nga nalaing tapno iti kasta panunutan damat dagiti sumarsaruno pasurot iti Apo pasurot wenno namati disipulo tapno iti kasta kabsat ket awatan tayo latta iti parabor ayat ken pannakaawat iti ebanghelyo nga inawat ken linakam dagitoy nga adalan iti Apo. Kadagiti amin nga sakripisyo ken gapuanan iti naimbag nga pastor kada tayo. Rumbeng lang kakabsat nga iyawat tayo ken kuana iti may kari nga pamadaya. Kas kunana iti John chapter 10 verse 27, denggen dagiti karnero iti timog ko, amok ida ket surutan da. So manipod di daytoy nga verse kakabsat duwalaeng iti ibagbagana. Umuna kakabsat ket dadya panangipangat. Kunana denggen dagiti karnero iti timog ko. So ito talaga nga mo tayo tinaimbag nga pastor tayo, our proper response should be panangipangat kakabsat. Saan lang nga panagdagan o di kat tatay ko mapanangipangag. Talaga nga listening kini Apo. And then anya pa panagtuldog yung may kadwa. Amok ida kat surutan da. Kung na yung verse kakabsat niya. Anya dyan, amok ida kat agsulsul pang dahaan kakabsat niya. No di kat imbagana. Namahan ni Apo Diyos. Kadagiti amuna akarnero na nga isuda dagiti nang nangro na nga sumurot wenno agtulnog ken kuana. Kakabsat masansan matan nga may palpalagip daytoy kanya tayo. At awan nga talaga iti sabali nga pagpilyan tayo. Awanan ti option B, C, D, E hanggang Z. Wala na po tayong ibang option but just to listen, to trust and obey our Lord Jesus Christ kakabsat. Kasi iso na itinaimbag pastor tayo.
No kasat no kabsat nga kabisado kan muna tayo ni Apo, ada dagiti pakabigbigan, ada dagiti pagilasinan na, tapno muna dagiti karnero na, kasta kumamat ka kabsat nga amu tayo iti na imbag pastor tayo. Di tayo kumapatikaw, iti timag dagiti agin papastor iti panagbiag tayo. Di tayo kumanga agpaydalan kadagiti palso nga pastor. Amoy ka kabsat, adamat kat dagiti pakabigbigan, dagiti palso nga pastor. Umuna, naagom. Naagom da. Taraknan da lang iti arban, gapu iti maalada. Gapu iti tangdan nga maalada ha kabsat. Mayarig da ito kadagiti pariseyo, kan dagiti mamaestro iti lenteg, dagiti Hudyo iti kakabsat nga religious leaders nga tinubngar ni Apo Jesus. Sipsiputan da lang iti maalada, ngam awan nga talaga iti motibo da wenno, awan nga talaga ti ayat da. Kadagiti na italag kanya da nga trabaho wenno agam. Mabasa da iti kakabsat, dagiti dumaduma nga, woe to the Pharisees, woe, hindi wawa, kundi woe, woe. Matthew chapter 23 verse 13 to 33. If you have time, please keep reading your Bible. Aramidan da agpayso iti awag da, ngam kita na iti personal nga interest wenno pagimbagan na. Dagiti kakabsat, dagiti palso, pastor, nga hantay ko mga ipangag, iti timag da, no dikat iti ko man naimbag nga pastor, iti adda nga, dengdenggan tayo kan pagtulnugan tayo. Kuna nakakabsat ti Ezekiel chapter 34 verse 2 to 3, kinunana anak ti tao, babalawam dagiti agtuturay ti Israel. Ibagam kadakwada asyak nga Apo a Dios, kastoy ti kuna, na itudingan ti sayo, da kayo nga agpaspastor ti Israel. Dagiti labagbagiyo ti asikaswenyo, ngambayan nyo mat, dagiti karnero. Inuman nyo ti gatas da, aramidan nyo abadoy ti dot da. Ngam partyan kan si danyo ti kalugmagana karnero. Ngumpulos adiyo asikasuan digiti karnero. So iti pa ilang daan nga tulag kakabsat na ibagan kanya tayo nga addanto dagiti romswa nga palso pastor. Ket ure man pa idi kakabsat adda dagiti nangitalkan ni Apo Dios kadagiti karnero ngem it naagom da. Pinanpanunot da lang no anya dajay para iti personal nga interest da. Anya nga tayo iti maalak manipod kada itoy. Okay, nga tao, wenno ka dito nga karnero. Kuna na pa kakabsat iti Tito, chapter 1, verse 11. Pasardengem ida agsipod, tariribugan da, dagiti ado familia, babaan iti panangisuro da, kadagiti saan na may parbang, tapno makakwarta dalaan. So nagadun kakabsat, dagiti rimswa, nga relihiyon tatan kakabsat niya, so magbalin tayo ko mga nasipot, nga agbasa tayo kadagiti Biblia tayo kakabsat, tapno saan tayo nga, matikaw. Katdenggan tayo lang kumano niya tibagbagatin yung baga pastor kanya tayo, tapnuhan tayo nga maisurot kadigiti kulto niya nga agisurudan kadagiti makayayo, kadagiti pagayayat ti tao nga dengdenggan, blessing, miracles, yan ang mga gustong pakinggan ng mga tao healing, ito yung mangyari sa'yo, if you do this, if you do that, and then hindi nila sabihin kung ano yung mga totoong sinasabi ng Bible, yung mga nakakasakit ng damdamin, ano po? Pero ang sabi, iti, imbaga ni Apostol Pablo, kakabsat, iti disipulo na ni Tito, hindi, nga, bagaam, akdaaram, pasardengam, agsipod tariribukan da dagiti adu ang pamilya, aramidan da lang da ito, itapno, agkwartada. Iso nga da ito, tiga po na kakabsat, nga maysa, kadagiti kang runahan, nga, kababalin iti pastor, nga naintad ni, Apo iti Biblia, iti libro, iti Timoteo, chapter 3, verse 3, saan nga mamartag, kung nauyong, no digat na singpet, kan saan man nakiringgor, saan arupa iti kwarta. So, may sa kabsat nga pagilasinan, iti palso a pastor, kat datay na agom. Okay? May sa datang nga checklist tayo. Okay? Tapno maamuan tayo, nga iti Diyos kuma. Iti naimbag a pastor, nga ipangat kan pagtulnugan tayo kakabsat. May kadwa, iso kat nabaybay iti napalso nga pastor kat nabaybay irresponsable when awan iti bibiyang na. Araramidan na laeng, nagpaiso iti panangtaragan, ng panungpalbilid. San lang ay bati na dagiti karnero, no di kat iso na pa iti umunang agtaray kakabsat, no da, dagiti narorungsot nga lobo nga mga atake, kadagiti arban. Kuna na iti Ezekiel chapter 34 verse 45, diyo tinaripato dagiti agkakabsot, diyo inagasan dagiti masakit, diyo binadbadan dagiti nadunor, diyo sinapol dagiti nayaw-awan,
Wenno binirok dagiti napukaw. Naranggas kayo ket di kadakwada gapu taawan ti mangi pastor kadagiti karnero. Nawarawarada ket pinatay ken linamot ida dagiti narungsot nga animal. So dito kakabsat makita tayo nga iti palso nga pastor ket manang baybay a iso na awan ti bibiyang na panong palbilin laeng iti panang taraken na kadagitoy a tupa. Kuna na pa iti Zacarias chapter 11 verse 16 to 17 nang dutupak ti pastor ang mga iwan ti arban ko. Ngem di na met tulungan dagiti karnerong agpeggad iti pannakadadael. Di na pay biruken dagiti napukaw. Wenno agasan dagiti nasugatan. Wenno pakanen dagiti nasalunat. Si daan nakitdi dagiti kalokbagan a karnero ket lapgisen na dagiti kukudda. Nakabutbuteng to ti pagbanagan day tawan serserbina a pastor. Binabayan na ti arban na. Dadaelen to a maminpinsan ti gubat ti pannakabalin na. Magangon to ti takyag na ket agbulsok to ti makannawan a matana. So, idi man pay daan nga tulag kakabsat. Antayin ko mga agbalaw, no ahapang agraira itatan, dagiti palsa pa pastor. Ta idi man pay, adati nangitalkan ni Apo Diyos, amang pastor iti karnero na. Ngem, anyat inaramid da, nang baybay ada kakabsat. Iso nga, agsipot tayo kuma, agsalukag tayo, ket ipangag tayo lang kakabsat iti naimbaga pastor. Saan ket kadagiti palso ka pastor. Uri no nalaad, no nagalas, dagiti kababalin, dagiti tupa, dagiti karnero, amamu ken awaten ida iti Apo. Inted na iti mismo nga biyag na, tapos subutan na dagiti karnero na. Manipod kadigiti nga, haan nga napipintas na kababalin tayo kakabsat. Saan nga naagom, saan nga nabaybay a. Nudikat na imbag nga pastor nga mangipaay, mangsalaknib, mangisalakan, mangtaraken kanya tayo. Awanan kakabsat, iti adakkel pay nga ayat. Ngam daytoy. There's no greater love than this, kakabsat. That's why when we sing praises to the Lord, we really mean it. Ano po, talagang nanahamon tayo kakabsat, dagiti kaya nang asaon, dagiti yung asao. Imagine kakabsat, kantahan tayo, sapat na at higit pa. Ano po, yun po yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Higit pa sa lahat ng ating pangangailangan. Sapat na sa lahat, o higit pa sa lahat ng ating inaasahan. Siya lang ang mabuting pastor na dapat po nating paglingkuran. So, kung na pa yung may kaduang kanta niya, addaman dagiti panubok, aduman dagiti rigat, dinggan tayo dajay, pastor. Kahit na ako'y usigin o kaya'y hamak-hamakin, pastol ng puso'y di mawawalay sa'yo. Okay. Hindi ko na po kakantahin, baka umikot si Coach Bamboo. At dagiti karnero nga napukaw, kat aging ganat at takit agala-ala pay laeng. Yeah? Di damo, ti may papanit na imbag nga pastor. Agadun kakabsat ti cases ti suicide, depression, anxiety. Ang mental health po ng tao ngayon ay sobrang baba, pabulusok ng pabulusok. Ano po? Dahil marami pong hindi nakakilala. Doon pa dagitihan nga makabambo iti na imbag nga pastor. Isu na iti mangipaay, mangtaraken, mangsalaknib, mangisalakan kanya tayo kakabsat. Babaen ko may iti dayto nga mensahe na ilawlawag kumakanya tayo kakabsat. Nga iti Diyos kapag serserbihan tayo, iti Diyos si Bibyan. Isuna iti naimbag nga pastor, nakasagana kakabsat. Nga awatan na iti arban na. No saan ka pa nga sigurado, nga may isa ka kadagiti karnero iti Diyos. Dayto iti gundaway kakabsat. Nga nangagamit iti mensahe iti panakaisalakan, mensahe iti gapwanan ni Apo Diyos iti panagbiag tayo, nga nagsakripisyo ni Apo Jesus iti entero nga biag na bagina. Tapos iti kastakat mahaddan tayo iti biag gagnanayon, maugasan tayo kadagiti basbasol tayo. Nuhan ka pa nga sigurado, kathan mo pa nga inawat isuna kasi Diyos kan mangisalakan iti biag mo, awisak man nga rod kakabsat, awisan ka man nga rod, nga iti dayto nga gundaway, kat awatam isuna iti biag mo kasi Diyos kan mangisalakan. Awisak nga, ibagam ko iti dayto nga kararag nga napnuan iti pamati kini Apo. Tapno awatan isuna kasi Diyos kan mangisalakan iti biag mo. Agdumog ka, bagam dayto nga si papamati iti Apo. Amami nga Diyos, amami nga nailangitan, Apo agyaman akken ka. Iti dayto nga gundaway, na amwak, nga maysa kadagiti agalla-alla a karnero, napukaw a karnero. Nga magyaman ang Apo Diyos, ta nailawlawag kanya. Nganuman pa'y napukawa, ket binirok na.
insalakan na, inispal na, tinarakan na. Tapno iti kasta ket maaddaanak iti biyag. Biyag nga awan iti pagkurangan na. Apo, iti daytoy nga aldaw, bigbigbigan ka. Aw-awaten ka dito'y puso, akas Diyos kan mangisalakan ko. Mamati ang Apo Jesus, nga sikaket na tayo, nga mitimay katlong aldaw na gunga, tapno pakawanem, dagiti basol ko, tapno ikanak, iti biyagag na nayo. Sapay ko maapo, kasi kanit agturay, iti puso, iti panagbiag ko, itan, aging ganay teg na nayo. Dahito iti kararag ko, itinagan na po Jesus. Amen. Ngayon bagam iti dayto nga kararag kakabsat, kasi papamati, iti katalag iti Apo, dayto iti aldaw nga inawat mo suna, kasi Diyos, iti biyag mo, kasi taimbag a pastor, iti panagbiag mo. At aday iti karina kabsat iti John chapter 1 verse 12. Nga naawatan tayo suna, namamati tayo kenkwana, aramidan na tayo nga anak na. At sapay ko mga kabsat ta, kanayon tayo, o sila lagip tayo kabsat iti dayto nga gapuanan ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Kadagiti mat nabayagan nga na mati, okay? Nga dumdum nga iti dayto nga mensahe, pamalagip mat dayto kakabsat, nga datayo ket karnero iti Diyos. If you think, wala na akong halaga, mga post natin, feeling depressed, feeling stressed, okay? This is the time that I will remind you kakabsat nga, adda iti dakkel nga pateg mo iti imatang iti Apo. Sika ket karnero iti Diyos. Amuta yumet dagiti aramid iti naimbag nga pastor kakabsat. Pasig amin nga pagsayaatan iti aramidan iti naimbag nga pastor iti arman na. Agnanayon tayo nga lakaman iti dayta nga karina. Naskan nga rin ko mga kabsat nga respondi tayo nga nasaya at iti panangtarakan na. Kas kuna tayo kakabsat tatay iti libro iti Juan amamok dagiti karnero. Dengganda. Okay? Dengganda. Ipangag tayo kuma iti Diyos kakabsat. Kan agkulnog tayo. Ken kuhan. Kadagiti naglabas kakabsat, nagadagiti nagbalin nga, karik iti pamati tayo kakabsat. Anya? Ngam dagito'y kuma iti mangtad iti liwliwa. Tapno ti kastagat sante nga maupay, no di kat agtultuloy tayo lang kakabsat nga agserbi ti Apo. Numan pa'y ado dagiti mabalin nga rason, iti pan nakaupay tayo napukawan ti trabaho. Hanga nalakadi kakabsat mapukawan ka ti trabaho. Talagang awan iti kabil mo, tilamisan, dagiti pamilya. Narigat dihay kakabsat. But rest assured that the Lord will provide. Tayo na iti mangipaay. Okay? Basta ramitin tayo iti pagayatan na kakabsat. Ano dagiti kari iti Apo? May claim tayo dagiti nga promises ni Apo no langit ante nga mauma kakabsat nga agtulnog ken kuana. Ket sapay ko dagiti nga mensahe ket mangted kanya tayo kakabsat iti liwliwa, mangted kanya tayo iti pamarikta, tapno iti aldaw-aldaw, agbiag tayo akas karnero iti Diyos. San tayo kakabsat nga agbiag kas kadagiti nailubungan nga banbanag. Kada tayon ket pag iti pagilasinan kanya tayo kakabsat ket datay tignay, ken kulay, adal tayo datay dayta, ken datay pangakitaan kakabsat ket datay marka ni Apo Jesus. Datay pan nakayasping tayo ken ni Apo Jesus wenno dayjay Christ likeness. And as the week goes, I'm encouraging everyone kakabsat agtultuloy tayo kung mga ramidan iti pagayatan iti Apo iti panagbiag. Hanggang natulangan kakabsat iti mensahe ngay nakibure kanyayo. Nakikinita tayo man ito no sumarunong alawas. Thank you so much. Iti agtultuloy nga panang subaybayo iti dito nga programa. Agtultuloy tayo kakabsat nga kararag iti pagilian tayo kandag iti bukod tayo pamilya. Ito lang kakabsat madaydayaw iti Apo.
pinangganti sa'yo, Panginoong Jesus. Di Ama kailan akuman, ken di Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangluna, tinangit ken tinaga. Amami nga Diyos, sa mami nga nalangitan, Apo, agyaman kami ken ka, agyaman kami kadigiti mensahe nga inkam na ngagan, pudno launay Apo Diyos, nga awan iti paramidan mi, nga awan ka iti biyag mi. Numan pa'y Apo, dadigiti rigat nga paglalasatan mi iti daytoy nga panawen, nga po iti raira, panagraira iti sakit nga COVID. I pray, Father God, as ka kumaiti, mangted iti talagad kada kami Apo, nga amin dagitoy kat aday tinapintas nga plano nga isagsagana para kadagiti amin nga mamat agtaltalagken ka kas Diyos kan magisalakan. Lord, kadagiti dimngeg iti mensahe iti mawat ken kain puso da kas Diyos kan magisalakan sapay kumaabo ta si iti agtultuloy nga mangtaraken mangsalaknib tapno awano Apo Diyos ti anyaman wano siya sinuman nga maka rabsot Apo iti daytoy nga ragsak na serbiken agdayaw ken ka. Tulungan na kami Apo iti daytoy nga aglabas manen nga makadomingo adaman Lord God dagiti problema dagiti sakit dagiti haan Apo Diyos nga mapakadaan nga kasama. Tulungan na kami Apo tapno ikamang milang nga kanayon ken ka o Diyos dagiti problema nga paglalasatan mi. I pray, Father God, idalan mo met ti tunggal kakabsat mi adayuman when asidagman pada-pada na kam kumao Diyos kabindisyonan kan tulungan. I pray, Father God, nga siya ko Lord God ti mangpunoy ti puso mi ti ragogan panakapneg ti namnama o Diyos inted mo kadagiti sasaw. Lord God, iti daytoy nga makadomingo tulungan na kami kumaka agbiag o Diyos kas mapagtalkan nga anak mo ket sikan Apo Diyos ti mangtulong kanyangin kadagiti amin Apo Diyos nga aramidan. Daytoyen Apo ti sangsang kami sa kararagmi ket sapay kuma ti kayat iti Ama ti panakilangan-langan ti Espiritu Santo ken iti parabor ni Apo Jesus ti enta kadagay ita aging kanay ti agnanayo. Daytoyen Apo Diyos ti kararagmi kinagan ni Apo Jesus. Amen.